Vandaag jaar met jullie te wijzen wat we doen ons twee bakjes bakken en veel verschillende ondervoeten wie zelfs ons meel merken, omdat we gezonder eten gaan. Welkom zu ons channel Thuis op dem Haus. Wir sind eine Familie von 9. Wir wissen und kochen so viel von uns eten Thuis op dem Haus, was es möglich ist. Ich hoffe, ihr könnt von uns was lernen und auch mitmachen. Möchtet ihr eine schöne Zeit haben, das Video den Link zu klicken, was wir von der und tun. Und vergeht nicht, wenn ihr das gleichen, den Subscribe-Button abzudrücken. Wir haben gerade morgen zwei bakjes te bakken. En ik dacht, ik wil dat nu maar wijzen. We doen ons zelfs meer merken, ik wil dat alle wijzen. En we hebben morgen al twee bakjes bakken, nu vangt het al van daar aan. Ik doe zuurdeeg broden. En dit los is een e-shopje was van gisteren. Ik had gisteren bananenbrood gebakken, en daar heb ik een beetje basje bij laten, en daar heb ik dat eenmaal fouderen. En dan even nach weer het fijn opgegaan. En van der Smars dat ik dat nog eenmaal fouderen, zo dat was een e-shop. En nu wil ik me hier zo nog een beetje meer meel maken. En dan wil ik dat nog eenmaal geschert fouderen. En dan wil ik dat allemaal op de stoel laten bij morgen. En dan morgen Smars wordt dat een fijne glas vol samen met de fijn opgegaan is. En dan willen we morgen ons een deeg maken. En deze getreimeel wat ik heb, die moet eerst aangeswitcht. Ik doe de boven wat aanschaden. Zo je waar mee zijn, ik wil het eerst aanswitchen. En dan wil ik de boven wat aanschaden. Wanneer ik de eerst wat aanschaden, dan der tot vastbieten, dan kan ik niet losdrehen. Ik weet niet hoeveel dit moet zijn. Vielleicht mehr ein Köfferfall. Aber vielleicht wird das nicht ein Köfferfall sein. Vielleicht mit eben ein Hofköfferfall. So, da wird vielleicht mit eben ein Köfferfall im Ganzen sein, was ich hier mehr nehmen soll. Aber das ist gleich so ein wie viel einer das. Wir das fein durchrühren. Und dann wird das rood sein, bei morgens Mars. Ik doe dat glas niet vastgeschreven, bloß dat Daxel door los. Good morning. So, nu werden we ongeveer met twee bakjes bakken. Ik had gisteren zoveel mijn starter een stukje op afwasstas gelaten nog. Ik zei dat ik wil danach even de boven laten. En ik doe het aber niet. Wens mij zegt dat zoveel die wir bis al zo abgegaan, zei ik den e-shop. En hier wil je vielleicht mit sein kann. Das ist längst aufgefallen. Und denen ich hab gesagt, dass das halten, hem dort nicht so busig das gehen, und dann dat die nicht so leicht rauffallen. Aber nu hast du weer noch ein bisschen aufgefallen. So, ich da ein bisschen Mars, nu war ich schon Brot nehmen, das ist noch kalt. Aber nicht so kalt, so ich da den Mars fühlt sich abstünd, und ich schon drei Brot nehmen, nu ist der war da abgewärmt, so ich wollte du ins Brot. Ich habe auf jeden Fall die Brot, wenn der eins aufgefallen ist, und schafft du wen. Ich habe mit hier alle zum Deeg merken. Wir haben all gemahlen. Ich kann ja dann mit Erde Schell schaffen. So, wir wollen hier anfangen mit diesem Deeg zu operieren. Okay, so das erste, was ich hier ein Bit Butter nenne. So, das Bit Butter, das ist, was ich Salz gemerkt habe. Und ich das mit, und das ist ein bisschen über ein halbes Köfferfall. Das ist ein bisschen weniger als 3/4 Köffel, aber ein bisschen mehr als ein halbes. So, ich will dort tun, und dann will ich 2 Köffel heute Butter hinabgehen und die Butter abdeven. Und das ist nicht ein Measuring Cup, das ist bloß ein Köffel, wo ich fertig am Brücken do. Und dann will ich mit einem Messer die Butter ein bisschen kleine Bitter merken, dass das nicht so lang geht. Und dann wollen wir das ein Stückchen stehen lassen. So, nu sind die Butterbieter gesmessen für das. Nu will ich einen Löffel voll Honig machen. Ich tue Honig in eine Stück Zucker. Und dann das, was ich hier mache, das ist noch gut warm mit Wasser, dass das fein verderben wird.
En met die wordt we doen salz ans Mehl merken, met een napit anders omgegaan. Ik heb nu een beetje over een jaar Salzmehl gemerkt. En ik heb al zo veel geleerd ervan. En ik vraag me immer voor die dingen waar ik heb kunt me van andere vrouwen, waar dat deuten, dat ik niet alles heb ook Salz leren. Ik heb door weer nog Salz en dat dingen geleerd, maar het heeft me daar geholpen. En door weer wil ik dat met jullie metdelen. So, de butter is nu zo mooi ganz verdef. En dit wordt aber te heet zijn, hem ze dit dich addieren. So, nu wordt nog 2 koffel vol kalet wordt dat man. Dit aarde, dat bis het uit de stove is. En dan heb ik een fijne warm met water is dit. Dat geeft me dan een fijne aanvang. Nu wil ik door een lepel vol zout manchen. En ik gebruik immer dat vlees voor weer. Pink Himalayan zout. Ik gebruik niet witte dash zout. Dat heeft, ja, dit is veel gezonder. En dan willen we nu aanvangen met ons meel te maken. En ik doe keinmal een deel meel op eenmaal merken. Ik probeer immer bloß so viel te merken als ik te dan doet verbruiken. En dit wordt geloof ik nog niet toerekenen. Wat ik hier gemerkt heb. Maar ik doe niet al het meel tegelijk te maken. So, ik word het hier van ungefähr een beetje meten voor jullie. So, 1, 2, 3, 4. Dit is ungefähr een kuffel vol, want ik dat op de fan vol merken doe. Ik doe met den deeg bloß so rühren, dat hij fijn een beetje dik is. So, dit is nog niet genoeg. So, die Ursache, waarom ik immer gleich bloß so viel Mehl zu merken, als wat ik brückende ist, wenn dat schlecht wordt en dat ook zo sich anfangen, Nutrients te verlieren, und dat is te Mehl gemerkt ist. So, dat wären 8 schopjes vol, 8 kuffel vol. En hoeveel Mehl jemand die ich dan habe, een Dol met te doen, wovon een kleine Lauf einer Bären ist, und noch ein Dol andere Dinge. So, dat is nicht so krank, woveel Mehl einer einmal krank wird brücken. Aber ja, nu kan je zijn, ik heb een beetje dicken paste. En nu goed is het de rechte tijd waar ik dat gleich doe, om mijn zuurdeeg starter te maken, wenn ik dat niet heb brücken. Ik weet eens gedaan dat ik den zuurdeeg voets maken moet en dat lijkt schon verkoop, maar ik heb me dat maar zo stil aangewand, dat ik moet dat eerst decoreren. So, ik würde das gewöhnlich nicht meten, aber ich war von lernen. So, dat je weet wie veel. So, dat is een fijne ticket en dat raak je het. Die zijn, dat is goed dik. En ik wil hier 3 kuffel vol nemen. Jij zien wat dik dat is. Zo. En ik doe al mijn dees, de meeste van mijn dees, allemaal met de hangmerken. Dat schoof met een mixer, met een deegkneder. Bloos, ik heb meest allemaal grote dees, dan zijn mijn de mixer een stuk klein, dan kan ik dat ook wel nemen. Ja, nu wil ik hier nog een beetje bakzout maken. Bakzout dat helpen, want einer zuurdeeg brücken dat dat niet zo zuur schmecken dat. En ik wil hier 1 theelepel vol maken. En dan dat fijn doorgereren. En dan willen we dat staan laten, want dat is aanvang op te gaan. Dus deeg is dan nog niet fertig. Maar dit is de onderscheid van wittig doorgekauftes Mehl brücken oder Salzmehl merken. Ik krijg niet fijn wanneer ik den deeg wordt voets fertig kneden. So, nu wil ik dat dan bloß de dit fijn doorgereren en dan wil ik dat nu vielleicht eine Stunde, vielleicht eine halbe Stunde stehen lassen. Und dann will ich da ein bisschen mehr Mehl machen und dann sehen wir den Dicht dann was lassen. En wat je zien kan,
Ik heb hier nog een basje geholt. Wat je meestal dan maar zo schwer, mijn zuurdeeg, alles ruit te nemen. Jedes Mal, wenn ich was backen doe, ich würde das gut an alle manche können, das alle verbrechen, aber jedes Mal, wenn ich was backen doe, dann denke ich immer so, wenn ich ein klein bisschen Beeren lädt und dort war der Futtern doe, was würde ich noch backen können, oder was fehlt uns noch? So, ich habe auch von Montag an, meist alle Tag, mit was gebackt. En ik doe dit waar fresh powder nu ook nog. Ik word het even een beetje meer wat ik hier hoor hierna. Ik word vanmiddag van dit nog 3 kuchen bakken. De 3 kuchen zijn het meest alle wat ik laatst had gebakt. So nu wat met dat fanposten zijn, dan kan ik van dit dus fresh 3 kuchen bakken. Ik word het bloos waar fan aanrühren, zodat dat niet te dan, niet te dik is. Ten 3 kuchen word ik dat vielleicht een kleine pasje dan aanrühren. Dat is wat je zou, wat ik dat doe eerst hoort voor den Zweibackensteig. Und dann war ich das bis nu am Abwaschstall stehen lassen. Und wenn es erst anfängt, Fan abzugehen, oder Fan abzugehen ist, dann war ich das noch einmal fördern. Und dann nachher, dann war wir bereit, sind noch 3 Kuchen backen. Und hier janken wir nu noch einmal ein bisschen mehr von meinen Getreidemehl zu wiesen. Diese Schrift, dat is zum schrijven met de loze schrijf, deze weg, dan dat grovere meel geven, want de fine schrijf, dan dat fijner geven. So diesen Wert, wat ik gebruiken dat in diesen Tweebakjes die ik merken, dat is harde witte Wert. Voor harde Wert, maar ik den Dollar toeschrijven, is wanneer ik wil weken witten Wert, dan wil ik den Dollar opschrijven, wens dat is wekerer, dan komt er mäßig durch, wenn ich dat so fein geschrieben habe. So, ich will nu noch einmal ein bisschen mehr Mehl merken. Wenn ich schwerer reut sind, zum mehr Mehl macht den Deeg rühren, dass ich das durchreut habe. Dann einmal erst den answitchen. Und wenn ich mir auf einem Sweden bitte viel mehr kann, dann würde ich mir das bis in der Luft nehmen und das in der Diebfriesen dann das nächste Mal. Das von der uns mal ein bisschen kalt bei uns. So, ich da mein Deeg hier so absagen, das ist ein kleiner Toasteroven. Dat ik den bis leeg, maar op 200 stellen en dat het hier boven fijn warm wordt. Niet heet bis warm. We hebben een beetje aankijken. Kan zijn, darf auch fijn gaan. So, ik geloof, we zijn eruit een beetje meer meel doen mank. En dat is nog maar een stunde van wat ik den meer aanduid. So, die zie ik als fijn boezig. Okay, dat zit smakbloezig. En dat vangt ook al een beetje rakerig te worden. Dat raken je dat als wat we naar gluten. En dat fehlt ons zum fijne Tweebakjes kriegen. En dat even een tijd, wanneer we dan man kneden en rieren en een tijd geven, dan dat het ons dat geven, dat het zum gluten geven, wat dat zo rakerig wordt. En die wonderen vielleicht, wat de oorzaak is, dat ik met mezelf meer merken, want dat zoveel meer arbeid geeft met den Deeg, dat is een groot speel. Ik wil hier nu bis kort zijn, de oorzaak voor dat is veel gezonder. Ik wil later hier nog een video doen, wo ik de ganze Geschichte wil vertellen van wo wird het Mehl herkommt en wat we nicht mehr in ons wird het Mehl bern haben, wat we er bern haben, wann wir het überwinden Salz merken. So, das Deeg is nu hard genoeg, dat ik kan anfangen met de hengdemank te rieren. Einmal wurde ich dort noch ein bisschen sachter, dass ich das erste Mal wurde ein bisschen weniger Mehl mankiert habe, dass die Deeg noch ein Schauf da wo die was sind. Und dann ihr Mal noch mehr Mehl mank. Aber das ist von der ein kleiner Deeg, das was ich gewöhnlich habe, ist dann mit eingewandt, ein kleiner Deeg merken. Aber mich sperrt sich diesen Deeg so fein, der ist fein rakerig. Und ich wollte nicht so hinschmiert umgehen. Wenn ich will haben, dat rakige soll bleiben. Ich will die nicht so aufrieden. So, wir lassen wir können hier noch ein mehr Köpfe von Mehl machen. Und das man kriegt und dann wollen wir bei stehen lassen. So, dat is nu zo bij een halve stunde 3, waar ik hier meer Mehl maak. Wie een twaschen drakje was, nu hoor ik wil een beetje eigen je kunt. Aber dat is waar fijn opgegaan.
En ik word nu nog eenmaal een beetje meer Mehl kneden. Dan moet zijn, vielleicht wollen wir den Deeg nu kan ganz fertig merken und dann voet nu meer, wat ik den dan vielleicht kan 2 bakjes merken op de ploeg brengen. Du unja bakat dort noch nur, aber das wird noch Dollar ab hier. So, der wird vielleicht so noch einmal wie ein Köfferfall sein, was ich dann nu würde machen kann. Und ich werde nu bloß ein bisschen natjes kneden, ich werde nicht hungrig sein mit denen. Einmal ein bisschen mehr und nu doe ik bis anfangen bis etwas drehen, nicht ein Teil auf einmal zu machen. Und du ein bisschen backen, dann du ein bisschen Sauce mit das Fehlen dort. Du noch ein bisschen bakrig. Und ich dann ein bisschen kneden und dann doe ik den überlegen. So, ich habe das Mehl nu alle Mann geknetet. Und da ist ein paar Stellen ein bisschen bakrig. So, ich werde ein bisschen klein bestreuen. Und mir spät sich so, der wird kein hart genug sein und alles. So, ich habe hier nu, na, vielleicht, so wie, das ist nicht ganz, aber dicht wie 2 Köpfe noch einmal, wo ich den Mann geknetet habe. Und einige Menschen gleichen nu dich mit Fett kneten. Ich kann mir Fett brücken. Ist nicht so leicht. Ich legte einmal Mehlbrot auf eine Parat. So, ich werde ihm bloß das Ditrutz nicht hochladen. Und vielleicht noch einmal eine Stunde, aber der Fan gegangen hat und dann werde ich den auf die Blut bringen. Und mir sitze dit als ook waar uit om dat frisch fouderen, dat is fijn opgegaan. So, ik wil krijg van dit Mehl, wat ik hier hoor, nog even gehouden. Du bloß noch einmal ein bisschen mehr nehmen. Einmal. So, jetzt ich will hier ein klein bisschen Bahn lassen, mir dann nur auf einmal noch ein bisschen fehlt zum wie den Deeg. Jetzt läuft ein bisschen durch und noch ein klein bisschen mehr Butter. Nu kijkt mal die Deeg, de Havel, de Dachsel maar ich abgehoben, so der ist heute mal auf die Blut bringen. Hier habe ich meine Ploten. Ich tue einmal bloß so viel auf die Blut bringen, als ich in eine Bach auf einmal nehmen kann. So, ich will diese beiden kleine Ploten und dann diese große Plot, hier habe ich so ein Backpapier nehmen. Und no, ich brauche nicht jedes Mal nicht, das habe ich auch eingebrückt, mit grün geworden, dass ich mir etwas reinwaschen, dann brauche ich das frisch. So, ich will diese nu auf die Blut bringen. Und dann will ich 30 Minuten wachen. Und dann will ich meine Bach anmerken. Und dann, wenn ich die Bach ist angemerkt habe, dann will ich frisch eine Bach voll auf die Blut bringen. Und diese will ich dann aber noch nicht putzen, weil ich wache mit der Bach heute erst. Und dann will ich diese in die Bach nehmen. Und dann, über dem will ich dann alle 30 Minuten frisch auf die Blut bringen, so lange, bis ich dann alle auf die Blut habe. Und kommt er nur fein aus, dass keine dann übergehen. Wenn's Wenn's das Deeg, dat leichter übergehen. Und ich will alle tegelijk auf die Blut bringen, weil ich würde sagen, bei der letzte Bar und dann würden da auch Blut gerannt sein. Das habe ich auch über die letzten Monate gelehrt, dass das leichter übergehen, immer da nur abhusten wird, looten der, wenn die Zeit sind zu backen. Und dann kann ich die nicht alle tegelijk auf die Blut bringen.
Mir spät ik zo, ik ga een klein beetje weken dich. Ik moet goatmeal breken, maar ik de kon fan rollen, maar dat wordt het niet. Dat me de bis fan aanmailen en dan kan ik de fan rollen. En zo, ik had de in de bout gezet. Ik had de bout niet ongemerkt, nog niet. So, ik wil bis de bout niet toemerken, dan kan ik voor 30 minuten baan. En dus dat warme baan is dat bij ons evingswood baan zijn. En jeder Bauch ist verschieden, aber ich meine immer abfahren 100 Stellen zum 2 Backjes backen. So, du wachst wachen, was du heute aus und dann wird die erste nehmen. So, das Steak habe aber das Säure gegangen. Nu wird die nächste 2 Pluten voll auf die Plut bringen. Und dann wird die andere waren gut sein, da waren diese Fan gegangen haben. Dann sind ich heute zum backen. So, deze bed pluten jank op mij nu hier zo bovenaan te zetten. En ik heb de bak ongemerkt. Nu wordt het hier warm. En dit is een rack, dat noemt een cooling rack. Dat doe ik immer gebruikt om de 2 bakjes te doen op, wanneer ik klaar zijn. Maar dat schop zo fijn. Pas krak doen aan, dan kun je 2 pluten aanzetten. Dan toemerken, dan worden die hier fijn warm worden. Ik heb niet opgepost, hoe lang krak dit is geweest, wat ik deze gebakt heb. Ik doe bloß oppassen, wenn mir das ist Fan ein bisschen lichtgrün lassen. Dann sind die gut. Und dann lege ich die einmal Fuß, kann ich die Blut rein, wenn die lang lässt, dann tun die schweiten. Und diese, die ich hier nenne, die sind auch Fan abgegangen, die sind nu auch rein zum Backen. So, die 2 Backjes, die sind alle gut. Die letzte sind auch rein. Ich werde die Bluten rüten, die hier ab das Druten ab, dass die von euch nicht schweiten tun. Und die sind, die sind fein weg. Die haben ein kleines bisschen eine deine Räusche Kirsch. Und ich werde die Lohn aufkeulen und dann werde ich den löschen und in den Deepfries nehmen. Und wenn wir die erst eten wollen, dann lege ich die in den kleinen Ofen nehmen, wo ich erst genau wissen dort, wo ich den Dichtboven habe. Dann lege ich den Ofen bei 400 abschreiben und dann lege ich die Dose vielleicht für 5 oder 10 Minuten bauen. Dann habe ich eine feine Räucherkirsch und von bauen sind die sehr fein locker. Für die, die nicht gleich ein Räuchertwabak von Böten, die würden da nicht wollen, die würden die dann euer Matten rücknehmen, aber die nicht dürfen sie dort abdäben, aber dort ist meine beste Weich von 2 Backjes eten. Und wir brauchen diese zu Frühstück so viel, zum zu Eier zu eten. Aber wir brauchen die auch einmal, wenn wir wollen, Lunches machen, mit Clubs zu bauen oder mit alles, was immer ans Gang geht. Und ich will all diese Products, diese druten Racks, auch die Getreidemehl, was die mir sagen, ich die brauchen zum Mehl machen, das will ich alle tun in den Video in den Description Box, die Links nehmen. Und ich will Ihnen dort in einem anderen Video noch wiesen, wo ich die 3 Kuchen da backen. Vergeet nicht, den Subscribe-Knopf zu drücken, dass ihr dort anwählen wollt, wenn ich das nächste Mal die schwere Woche nie ein Video habe. Und dort will ich mit Ihnen Freund mit. Bye.